widih. Lihat teman-teman, kita menemukan motor trail di sini. Wow, keren. Ayo kita terabas teman-teman. Wow, lihat di sini banyak sekali truk Tayo berpasir warna-warni. Wadidaw, wadidaw. Ayo kita bongkar teman-teman. Mantap. Wow. Lihat teman-teman, ada mobil truk Tayo berpasir warna pink di sini teman-teman. Wadidaw. Ayo kita bongkar pasirnya teman-teman. Kita cari mainan. Mantap. Wow, sudah terlihat teman-teman. Mobil polisi teman-teman. Widih, keren. Mantap teman-teman, mantap sekali. Kita cari lagi yang lainnya. Wow, lihat. Ada Ultraman berwarna gold teman-teman. Widih. Keren sekali. Ayo kita simpan. Wadidaw. Wow. Ada mobil sedan juga. Wow, mantap teman-teman. Kita cari lagi yang lainnya. Wah, iya teman-teman. Mobil kompaktor teman-teman. Widih. Keren. Ayo kita cari lagi. Wow. Ada bus Tayo. Mantap sekali. Hei Tayo. Ayo kita cari penumpang. Keren. Wah. Lihat, masih adakah yang lainnya? Mobil truk kontainer ekspedisi panjang teman-teman. Wow. Keren. Ayo kita simpan. Ayo kita gali lagi lebih dalam. Semakin dalam. Terus sampai dalam. Wadidaw, nampaknya sudah habis teman-teman. Ayo kita bersihkan. Wow. Mantap sekali. Kita sudah bersih. Widih. Lihat teman-teman, kita juga dapat banyak sekali mainan. Ayo kita cari lagi mainan yang lainnya. Sebelum melanjutkan, jangan lupa klik tombol subscribe-nya teman-teman. Jangan lupa. Keren. Wah, kita dapat mobil truk Tayo berwarna kuning berpasir. Widih, menjulang tinggi. Kita bongkar teman-teman. Kita cari mainan di sini. Wow. Wow. Lihat teman-teman, apa yang kita dapatkan. Widih. Motor trail berwarna kuning. Mantap sekali teman-teman. Keren. Kita bongkar lagi yang lainnya. Wow. Bos Tayo berwarna hijau. Widih. Keren sangat. Kita bongkar yang lainnya teman-teman. Wadidaw. Mobil truk molen.
menggiling semen sambil berjalan. Wadidaw, mantap. Kita bongkar, kita cari lagi sebagian dalam. Wow, mobil truk loader teman-teman. Widih, widih, widih. Keren. Ayo kita simpan mobil truk loadernya. Kita cari lagi teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Lihat. Mobil damkar Skylip. Wow, mantap sekali. Keren sekali. Wadidaw, wadidaw. Lihat apa yang kita dapatkan. Mobil truk ekskavator teman-teman. Wow, menggaruk tanah. Wah, keren teman-teman. Ayo kita coba bongkar lagi. Wadidaw, nampaknya sudah habis teman-teman. Ayo kita bersihkan sampai bersih. Wih. Keren teman-teman, sudah bersih. Mantap sekali. Lihat teman-teman, kita juga dapat banyak sekali mainan. Ayo kita kumpulkan yang lainnya. Sebelum mengumpulkan, jangan lupa klik tombol subscribe ya teman-teman. Mantap.